İyi geceler miniklerim. Bu akşam da size sihirli tavşan masalını okuyacağım. Masal masal Matitas. Kalaylandı bakır tas. Çukura düştü çıkamaz. Pırpır eder uçamaz. Var varının sürsürenin, destursuz bağa girenin hali yaman demişler. Masaldır bunun adı. Söylemekte çıkar tadı. Her kim dinlemezse bunu hakkından gelsin kambur dadı. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zamanların birinde bir padişahın 3 oğlu ile bir küçük kızı varmış. Küçük kız bir gün bahçede oynarken ortadan yok olmuş. Aramışlar, taramışlar, etrafa atlılar salmışlar. Yok, yok kız. Yer yarılıp yere mi girdi? Gök alçalıp göğe mi uçtu? Bilen anlayan olmamış. Öldüğüne dair bir işarette bulunmadığı için padişah babası ile sultan annesi sihirli bir el değmiş kızımızı alıp götürmüşler. Bir gün çıka gelir elbet diyerek üzüntülerini azaltmaya çalışmışlar. Sarayın bahçesinde çok değerli bir elma ağacı varmış. Fakat bu ağaç senede bir tek elmadan başka elma vermezmiş. Vermezmiş ama bu elmanın renginin güzelliğine de başka elmalar da rastlanmaz, hele tadına hiç doyum olmazmış. Onun için padişah elmayı her sene törenle kopartır, küçük küçük doğratarak hoşaf kaynattırır, bütün saray halkına birer yudum içirtirmiş. Kimsenin gönlü kalsın istemezmiş. O yıl elma yine olmuş. Elmayı kopartmak için tören günü bahçede toplanıldığı zaman ağaçta yapraklardan başka bir şey görememişler. Saray halkından hiç kimse elmayı koparmayacağı için bu işi dışarıdan biri yapmıştır diye düşünmüşler. Ertesi yıl elma yine olmuş. Birisi koparmasın diye elmanın iyice olacağı güne kadar ağacın dibinde nöbet bekletmeye karar verilmiş. Padişahın büyük oğlu baba demiş, nöbeti ben beklemek istiyorum. Babası Büyük Şehzade'nin bu düşüncesine hayır dememiş. Büyük Şehzade ağacın dibine oturmuş, beklemeye başlamış. İlk gece uyku bastırdığı halde uyumamış. Sabaha dar etmiş. Elma yerinde duruyormuş. İkinci gece uyku daha çok bastırdığı halde Büyük Şehzade o gece de uyumamış. Üçüncü gece yorgunluğu artmış olan Büyük Şehzade göz kapaklarının kapanmasını engel olamamış. Kendini tatlı uykunun derinliklerine farkında olmadan bırakmış. Sabahleyin güneşin ilk ışıklarıyla gözlerini açan Büyük Şehzade bir de başını kaldırmış bakmış ki elma yerinde yok. Yüreği hoplamış, aklı başından gitmiş ama elden ne gelir? Koşa koşa gidip babasını bulmuş. Durumu anlatmış, üzüntüsünü belirtmiş. Ertesi yıl ortanca şehzade nöbet tutmuş. O da ağabeyisi gibi 2 gece uykusuzluğa dayanabilmiş. Üçüncü gece uyuyakalınca elma yok oluvermiş. Daha ertesi yıl nöbet sırası küçük şehzadeye gelmiş. Birinci, ikinci geceler o da uyumamış. Üçüncü gece uyuyakalmamak için elinin küçük parmağını bir yerinden kesmiş. Üzerine de tuz bastırmış. Acısından gözüne uyku girmek şöyle dursun, aklına bile gelmemiş. Hiç kıpırdamadan bekleye dururken tam gece yarısında bir kanat sesi işitmiş. Ay ışığı etrafı epeyce aydınlattığından kocaman bir kuşun gelip elma ağacına konduğunu görmüş. Kuş hemen elmayı kapmış. Kaçarken şehzade bir ok atmış, ok kuşa değmiş ama onu öldürmemiş. Kanadından bir tüyü yere düşürmüş o kadar. Kuş uçup gitmiş, gözden yok olmuş. Küçük şehzade sabaha beklemeden tüyü almış. Hemen yukarı çıkarak babasını uyandırmış. Ona göstermiş olanları bir bir anlatmış. Kuşun tüyü o kadar güzel, renkleri o kadar hoş. Hem de o kadar göz alıcıymış ki padişah da, sultan da, şehzadeler de hayran kalmışlar. Büyük şehzade, babacığım demiş, tüyü o kadar güzel olan kuşun kim bilir kendisi ne kadar güzeldir. Ben bu kuşu arayıp bulacağım. Padişah bu tüyden kendisine bir kalem yaptırmış. Kullanmaya başlamış. Büyük oğluna da bu altın kuşu bulması için izin vermiş. Büyük şehzade sarayın ceylan gibi koşan bir atına binmiş. Heybelerine altın doldurmuş. Üstüne de demir bir elbise geçirerek yola düşmüş. Bir aya kadar dönmezsem beni ararsınız diye de tembih etmiş. Az gitmiş, uz gitmiş. Dere tepe düz gitmiş. 6 ay bir güz gitmiş, yorulmuş bir pınar başında atından inmiş. Eliyle pınardan su içerken karşısına kar gibi beyaz, sevimli bir tavşan çıkmış. Bir insan gibi dile gelerek şehzadeye sormuş.
Ünlü şehzadem, böyle nereden gelip nereye gidiyorsun? Şehzade, tavşanın insan gibi konuşmasına hem şaşırmış hem de sevinmiş, derdini dökmeye başlamış. Altın kuşu bulmaya gidiyorum Pamuk Tavşan. O 4 yıldan beri bizim sarayın bahçesindeki elmayı çalıp kaçıyor. Onu her ne pahasına olursa olsun bulmam gerek. Ne olur sen onun bulunduğu yeri biliyorsan bana göster. Pamuk Tavşan uzun bıyıklarını oynata güldükten sonra madem ki onu ele geçirmek için bu kadar yoldan geliyorsun demiş. Ben de sana onun bulunduğu yeri söyleyeyim. Şu karşıki dağı aştıktan sonra önüne uzun bir yol çıkacak. Bu yolun ortasında karşılıklı 2 han vardır. Hanlardan birinde yatmak için çok para verilir. Ötekinde ise az para alırlar. Birinci handa her türlü içki, eğlence, oyun vardır. İkinci handa hiçbir şey yoktur. İkinci hana girersen altın kuşun bulunduğu yeri öğrenebilirsin. Haydi güle güle. Pamuk Tavşan şehzadeyi kulaklarıyla selamlamış, ona başıyla karşılık vererek dağın yolunu tutmuş. Git gitmez misin? Geceler gündüz olmuş, gündüzler de gece. Şehzade bir hafta sonra dağı aşmış, yola ulaşmış. Çok geçmeden hanların bulunduğu yere varmış. Bakmış ki hanın biri saraya benziyor. Öteki ise bir kulübe gibi. Hem de pis. Tavşanın sözlerini unutarak o saray gibi olan hana girmiş. Çok geçmeden içkiye, eğlenceye dalmış. Altın kuşu da elmayı da unutmuş. Günler günleri, günler de haftaları doldurmuş. Aradan 1 ay geçtiği halde büyük şehzade saraya dönmemiş. Padişah da sultan da oğullarını merak etmişler. Ortanca şehzade bari ben gideyim de demiş. Hem altın kuşu bulayım hem de ağabeyimi alıp bularak getireyim. Padişah ortanca oğluna da izin vermiş. Şehzade sarayın kuş gibi uçan bir atını seçmiş. Heybelerine altın doldurmuş, kendisine de bir demir elbise giyerek eğer 1 aya kadar dönmezsem beni de ararsınız demiş, yola koyulmuş. Az gitmiş, uz gitmiş, konarak göçerek tam bir güz gitmiş. Bir de arkasına dönüp bakmış ki daha arpa boyu kadar yol almamış. Tekrar yola koyulmuş. Gide gide yorulmuş. Bir su başında attan inmiş, yüzünü yıkarken karşısına o sihirli tavşan çıkmış. Tavşan buna da altın kuşun nerede bulunacağını söylemiş. Hanlar tarif etmiş. Ortanca şehzade atını kuş gibi uçurarak günlerce son hanların bulunduğu yere gelmiş. O da abisi gibi ucuz hanı beğenmeyip öteki hana girmiş. Oradaki abisiyle birleşmiş. Beraber içkiye, eğlenceye dalmışlar. Altın kuş onun da aklından çıkmış gitmiş. Ortanca şehzade gittikten sonra da 1 ay olmuş. Çocukların ikisi de gidip gelmeyince padişaha bir merak sarmış. Kendi kendisine bunda bir iş var ya, elbet anlaşılır demiş. Bu sefer de küçük oğlan İzin verirseniz babacığım demiş, gidip hem ağabeylerimi bulayım hem de altın kuşu ele geçirip getireyim. Padişah hayır diye karşılık vermiş. Onlar gitti gelmedi. Öldüler mi kaldılar mı bilmiyoruz. Sen de gidip dönmezsen sonra ne yaparız? Küçük şehzade babasına yalvarmış, yakarmış, ağabeyleri uyuyakaldıkları halde altın kuşu kendisinin vurduğunu söyleyerek kuşu yine ben ele geçireceğim demiş. Hem göreceksiniz ağabeylerimi de bulacağım babacığım demiş. Padişah küçük oğlunun ağabeylerinden daha akıllı olduğunu hatırlamış. Onun bu işi de başarabileceğini düşünerek gitmesine izin vermiş. Küçük şehzade sarayın rüzgar gibi giden atlarından birini seçmiş. Heybelerine altın koymuş, sırtına da bir demir elbise geçirmiş. Rüzgar gibi giden at onu bir anda su başına ulaştırmış. Atı su içerken kendisi de yüzünü yıkamaya başlamış. O sırada yanında sihirli tavşan belirmiş. Tavşan dile gelip ona da nereye gittiğini sormuş. Şehzade altın kuşu yakalamaya, ağabeylerimi bulmaya gidiyorum demiş. Sihirli tavşan buna da dağı anlatmış, hanları göstermiş, yolu tarif etmiş. Sakın yanlış yere gitmeyesin diye de ilave etmiş. Küçük şehzade sihirli tavşana teşekkür ederek yanından ayrılmış. Rüzgar gibi giden atını 4 nala sürmüş. Dereler, tepeler, dağlar, atının ayakları altında uçuyormuş sanki. Çok geçmeden sihirli tavşanın gösterdiği dağı aşmış, uzun yola ulaşmış. Gide gide hanların yanına varmış. Hanlardan biri pek göz alıcıymış. Öteki ise tersine bir kulübeye benziyormuş. Küçük şehzade sihirli tavşanın sözlerini hatırlayarak o göz alıcı hana girmemiş. Doğruca gidip ucuz hana girmiş ve yerleşmiş. Akşam olduğunda karnını doyurup bir tahta üzerine uzanmış. Kendi kendine acaba altın kuşu ne zaman görebileceğim diye düşünüyormuş. Gözüne uyku girmiyormuş. Gece yarısından sonra kulağına bir ses gelmiş. Birisi "Geleyim mi?"
"Geleyim mi?" diye sesleniyormuş. Şehzade bu sesi tanımadığı için karşılık vermemiş. Hem kendisine seslendiklerine malum, olduğu yerde daha çok büzülmüş, sesini çıkarmamış. Sabah olmuş, biraz hava almak için hanın kapısına çıkmış. Bir aşağı bir yukarı dolaşırken sihirli tavşan görünmez mi zıplaya zıplaya küçük şehzadenin önüne gelerek "Akşam seslendim seslendim, karşılık vermedin" demiş. "Karşılık verseydin işimiz daha kolay olacaktı ama şimdi biraz yorulacaksın, haydi atla sırtıma." Küçük şehzade hemen tavşanın sırtına binmiş. Tavşan hem koşuyor hem de şehzadeye şunları söylüyormuş: "Seni şimdi altın kuşun bulunduğu saraya götürüyorum. Bu saray kuşlar padişahının sarayıdır. Sarayın bahçe kapısı önünde seni indireceğim. Bahçede 2 kapı vardır. Birisi açık, öteki kapalı. Açık kapıyı kapayarak kapalı kapıyı açacaksın. İçeride bir aslanla bir at karşılıklı otururlar. Aslanın önünde ot, atın önünde et vardır. Eti aslanın önüne koyacak, otu ata vereceksin. Altın kuş ortadaki gül ağacında oturur. İki tarafında 2 kafes asılıdır. Kafesin biri tahtadan, diğeri altındır. Kuşu alır, tahta kafesin içine koyarak dışarı çıkarsın. Sakın altın kafese koyayım demeyesin. Kuşlar padişah seni yakalatır, zindana attırır, sonra karışmam." Sihirli tavşan zıplaya zıplaya koşuyor, yokuşlar çıkıyor, tepeler aşıyormuş. Nihayet yüksekliği minare boyunda duvarlarla çevrili büyük bir bahçe içinde bir sarayın önünde durmuş. Şehzadeyi sırtından indirmiş. Gözden kaybolmuş. Şehzade duvarların ortasındaki açık büyük kapıdan içeriye girmiş. Kapıyı güç halde kapatmış. Biraz ötede kapalı bir kapı varmış. Bütün vücuduyla yüklenip kapıyı açmış. İçeriye girmiş. Hemen koşup aslanın önündeki otu alarak ata götürmüş. Atın önündeki eti de aslana vermiş. Her ikisi de önlerine konan şeyleri iştahlı iştahlı yerlerken doğruca gül ağacına koşmuş. Altın kuş güneşin altın ışıklarıyla, altında pırıl pırıl yanan rengiyle sağa sola dönüyor, gagasını gül yaprakları arasına sokuyormuş. Şehzade onu incitmemek için yavaş yavaş elini uzatmış. Daldan almış kuşun güzelliği karşısında adeta kendinden geçmiş, her şeyi unutmuş. Kuşu elinden götürürken üzmemek için kafese koymaya karar vermiş. Bakmış ki tahta kafes pek kötü. Halbuki altın kafes hem de çok güzel işlemeli hem de pırıl pırıl yanıyormuş. Gönlü ona kaymış. Gidip yerinden alarak altın kuşu içine koymuş. Altın kuş kafesi o kadar yakışmış, o kadar yakışmış ki küçük şehzade onlara hayran hayran bakmaktan kendini alamamış. Kafesi eline alıp kapıya doğru yürümüş. Yürümüş ama kapının önünde bir dudağı yerde, bir dudağı gökte kocaman 2 Arap görünce aklı başına gelmiş. Araplar bunu kolundan tuttukları gibi kuşlar padişahının karşısına çıkarmışlar. Padişah altın kuşu çaldığından dolayı bunun zindana atılmasını emretmiş. Fakat padişahın karısı yazık bu delikanlıya demiş. Eğer bize altın kızı getirirse altın kuşu ona veririz. Hem de zindandan kurtulmuş olur. Padişah karısının bu düşüncesini yerinde bulmuş. Küçük şehzadeyi bırakmış. Şehzade dışarı çıktığı zaman sihirli tavşanla karşılaşmış. İçeride gördüklerini, yaptıklarını, başına gelenleri tavşana anlatmış. Tavşan söz dinlemediği için buna kulaklarıyla bir güzel dayak atmış. Sonra "Haydi bin sırtıma gidelim" demiş. Şehzadeyi sırtına alarak yola koyulmuş. Az gitmişler, uz gitmişler, dere tepe düz, dağ ova dümdüz gitmişler. Dik kayaların ortasında çok yüksek bir sarayın önünde durmuşlar. Sihirli tavşan "İşte burası Kızlar Padişahı'nın sarayıdır" demiş. "İçeri girerken bir zorluğa uğramayacaksın. Bahçenin ortasında büyük bir havuz var. Havuzun etrafı türlü türlü çiçeklerle süslüdür. Çiçeklerin arasında geniş yapraklı bir çınar ağacı göreceksin. Ağaca çıkıp saklanırsın. Çok geçmeden altın kız gelip havuza girerek banyo yapar. Havuzdan çıktığı zaman gitmesine meydan vermeden yakalarsın. Alıp dışarı çıkabilirsin. Eğer elbiselerini giyerse Kızlar Padişahı seni yakalar, hapse attırır. Haydi yolun açık olsun." Küçük şehzade sözlerini tutacağına dair tavşana başını sallamış, sarayın bahçe kapısından içeri girmiş. Bahçenin ortasındaki fıskiyelerden sular akan mermer bir havuz varmış. Suyun şırıltısına türlü türlü kuş sesleri karışıyor, havuzun etrafındaki çiçeklerin kokuları insana yeniden hayat veriyormuş. Şehzade doğruca çınar ağacının yanına gitmiş. Üstüne çıkıp yapraklar arasına saklanmış. Dalın birine yaslanıp havuzda sularla güneşin oynaşmasını seyrederken uzaklardan kulağına genç kız gülüşmeleri, kahkahalar gelmiş.
Geriye dönmüş bakmış ki ince beyaz entarlar içinde birçok genç kız saçlarını rüzgarda uçura uçura havuza doğru koşuyorlar. Olduğu yerde biraz daha büzülmüş. Ağacın geniş yapraklarını kendisine siper edip saklanmış. Kızlar koşa koşa gelip havuzun etrafına dizilmişler. Biraz sonra tül elbiseler içinde güneş kadar parlak sarı saçlı, ayın 14'ü, günün 15'i gibi güzel altın kız gelmiş, havuza girmiş. O havuzda yıkanırken dışarıdaki kızlar da şarkı söylüyor, ellerini çırpıyorlarmış. Altın kızın yıkanması çabuk sona ermiş. Bir el işaretiyle dışarıdaki kızlar uzaklaşmış. Kendisini havuzdan çıkarmış. Elbiselerini giyerken küçük şehzade ağaçtan atlayıp bileğine yapışmış. Kızı dışarıya sürüklemeye başlamış. Bu beklenmedik durum karşısında şaşkına dönen altın kız elbiselerini giymek için şehzadeden izin istiyor. Şehzade olmaz dedikçe altın kız yalvarıyormuş. Böylece kapıya kadar geldiği halde şehzade altın kızın yalvarmalarına dayanamamış. Elbiselerini giymesi için onu bırakmış. Kız havuz başına koşup elbiselerini giydikten sonra ellerini çırpmış. Ellerini çırpmasıyla beraber küçük şehzadenin yanında dev gibi iki adam görünmez mi? Şehzade de bunlar nereden geldiler diye araştırırken adamlar onu kolundan yakaladıkları gibi bir hamlede saraya götürüp Kızlar Padişahı'nın karşısına çıkarmışlar. Kızlar Padişahı, söyle bakalım delikanlı demiş. Sen ne cesaretle benim sarayıma giriyorsun? Hele havuz başında saklanıp kızlarımı yıkanırken seyretmeye utanmadın mı? Altın kızın bu sarayın incisi olduğunu bilmiyor musun? Cezan ölümdür. Sonra elini çırpmış içeriye giren harem ağasına şunu cellatlara götürün diye emir vermiş. Küçük şehzade korkusundan tir tir titrerken Kızlar Padişahı'nın ihtiyar lalası söze karışmış. Ünlü padişahım demiş. İzniniz olursa bu delikanlı bize altın atı getirsin. Eğer getiremezse o zaman başını kestirirsiniz. Ama getirecek olursa altın kızı ona veririz, alır gider. Kızlar Padişahı ihtiyar lalanın bu düşüncesini yerinde bulmuş. Altın atı bulup getirmek şartıyla şehzadeyi salıvermiş. Neye uğradığını bilemeyen şehzade şaşkın bir halde kendisini sokağa doğru atmış. Sihirli tavşan şehzadeyi bir kaya dibinde bekliyormuş. Şehzadenin anlattıklarını dinledikten sonra sözünü tutmadığı için kulaklarıyla onu bir kere daha dövmüş. Sırtına dönerek haydi atla demiş. Nedir bu senden çektiğim? Sözümü tutmuş olsaydın altın kuşu çoktan ele geçirmiş saraya dönmüştük. Küçük şehzade sihirli tavşanın sırtına binmiş. Derelerden tepelerden geçerek dağlardan taşlardan aşarak bir ovaya varmışlar. Bu uçsuz bucaksız ovanın ortasında etrafı alçak duvarlarla çevrili gayet büyük bir bahçe varmış. Bahçenin tam ortasında küçük fakat şirin bir köşk göze çarpıyormuş. Bahçenin her tarafı yemyeşil, gür otlarla çevriliymiş. Sihirli tavşan bahçenin önünde durarak, "İşte," demiş, "atlar padişahının sarayına geldik. Altın at, atlar padişahının birinci oğludur. Çok uysal bir hayvandır. Bahçe kapısından içeri girdiğin zaman etrafına bakmadan doğruca yürüyeceksin. Atlar padişahının sarayının arka tarafında küçük bir köşk vardır. Altın at orada bulunur. Kapısı da açıktır. İçeriye girip korkmadan yanına yaklaşacaksın. Sırma yeleli, altın nallı, altın atım, seni görmeye geldim, yüzünü öpmeye geldim diyeceksin. Eğer sözlerinden hoşlanırsa keyifli keyifli kişner. O zaman gümüş dizginlerini tut. O senin arkandan kendiliğinden gelir. Ama kişnemezse de sessiz sedasız durursa anla ki senden hoşlanmadı. Arkana bakmadan uçar gibi koşarak kaç. Yoksa atlar padişah seni yakalatır, atların ayakları altında çiğnetir. Küçük şehzade bahçede kapısından içeriye girmiş ama yüreği de hop hop ediyormuş. Bahçede o kadar güzel otlar, o kadar canlı canlı yeşillikler varmış ki etrafına doya doya bakınmak için şöyle bir iç geçirmiş. Etrafı da izledikten sonra sihirli tavşanın sözleri kulağına çalınınca sağa sola bakmadan yürümüş. Yürümüş, yürümüş. Atlar padişahının sarayının arka tarafına geçmiş. Küçük köşkle karşılaşmış. Köşkün kapısı açıkmış. Ayaklarının ucuna basarak içeriye girmiş ki gözlerine inanamamış. Altın at o güne kadar gördüğü atların, hatta hayvanların en güzeliymiş. Gözleri ışıl ışıl parlıyor, altın tellere benzeyen yelesi ata bir gelin güzelliği veriyormuş. İnce yüksek bacakları yerinde duramıyor, bırakılsa kuş gibi uçacakmış hissini veriyormuş. Derisinin parlaklığı, düzgünlüğü hiçbir hayvanda yokmuş. Küçük şehzade altın atı böyle hayran hayran seyrederken birden sihirli tavşanın sözleri hatırına gelmiş. Altın atın yanına iyice yaklaşıp "Sırma yeleli, altın nallı, altın atım," demiş.
Seni görmeye geldim, yüzünü öpmeye geldim. Küçük şehzade daha sözünü bitirmemiş ki altın at keyifli keyifli kişnemeye başlamış. At kişneyince şehzadenin de yüreğine su serpilmiş. Hemen atın gümüş dizginlerini tutmuş öne düşmüş. O gitmiş at gelmiş, o gitmiş at gelmiş. Bahçe kapısından dışarıya çıkmışlar. Sihirli tavşan orada bekliyormuş. Tavşan şehzadeye bin atın sırtına demiş. Şehzade altın atı sıçramış. Tavşan da bir zıplamada şehzadenin arkasına oturmuş. Elleriyle şehzadenin omuzlarından tutmuş. Şehzade gümüş dizginlere yapışır yapışmaz altın at bir ok gibi fırlamış. Hayvan görülmemiş bir hızla gidiyor. Şehzadenin adeta başı dönüyormuş. Dağlar tepeler bir anda arkada kalıyor. Rüzgar bile altın ata yetişemiyormuş. Göz açıp kapayıncaya kadar altın at Kızlar Padişahı'nın sarayına varmış. Küçük şehzade atın üzerinden inip saraya girmiş. Kızlar Padişahı'nın karşısına çıkarak altın atı getirdiğini bildirmiş. İzni olursa altın kızı alıp götüreceğini söylemiş. Kızlar Padişahı bu küçük delikanlının cesaretine, yılmazlığına hayran kalmış. Altın kızı verdiği gibi altın atı da ona bırakmış. Küçük şehzade altın kızı alıp saraydan çıkmış. Kızı altın ata bindirmiş, kendisi de sihirli tavşana binmiş. Hemen yola koyulmuşlar. Kuşlar gibi uçup rüzgarlar gibi eserek Kuşlar Padişahı'nın sarayına varmışlar. Küçük şehzade altın atlı sihirli tavşanı kapıda bırakmış, altın kızı yanına alarak içeri girmiş. Doğruca Kuşlar Padişahı'nın karşısına çıkmış. Yerlere kadar eğilip selam verdikten sonra "Ünlü padişahım" demiş. "Emrinizi yerine getirdim. İşte istediğiniz altın kız." Kuşlar Padişahı yerinden kalkıp şehzadenin yanına gelmiş. Onun sırtını okşadıktan sonra demiş ki "Aferin delikanlı. Cesur ve yılmaz bir genç olduğunu ispat ettin. Bu kadar güç şeyleri başardıktan sonra bir gün gelip altın kuşu da ele geçirebileceğini anlamıştım. Onun için altın kuşu ben sana kendi elimle veriyorum. Altın kız da senin olsun. Haydi güle güle gidiniz." Küçük şehzade Kuşlar Padişahı'nı selamlamış, altın kuşu almış, altın kız da yanında olduğu halde dışarıya çıkmış. Altın kızı altın atın üzerine bindirmiş, altın kuşu eline vermiş, kendisi de sihirli tavşana binmiş yola düşmüşler. Az gitmişler, uz gitmişler, dere tepe düz gitmişler. Sihirli tavşanın şehzadeleri karşıladığı su başına varmışlar. Tavşan orada durmuş. "Ünlü şehzadem" demiş. "Ben burada kalıyorum. Yalnız senden bir dileğim var. Okunu eline al ve beni öldür." Tavşanın bu sözleri karşısında şehzade hayrete düşmüş. "Nasıl olur Pamuk Tavşan?" demiş. "Ben senden gördüğüm iyiliği şimdiye kadar hiç kimseden görmedim. Seni öldürmeye ellerim nasıl varır ki?" Sihirli tavşan, "İyiliğimi istiyorsan beni öldürmen lazım" demiş. "Ama madem ki bunu yapmayacaksın, hiç olmazsa söylediklerimi dinle. Sakın bir kuyu başında oturma, sonra pişman olursun." Küçük şehzade bunca zamandır beraber gezip dolaştığı sihirli tavşandan ayrılacağı için gözleri yaşarmış. Tavşan kulaklarını dikip sallayarak bunları selamlamış. Hoblaya sıçraya gidip gözden kaybolmuş. Küçük şehzade altın atın arkasına atlamış. Yola koyulmuşlar. Çok geçmeden hanların bulunduğu yere varmışlar. Küçük şehzade ağabeylerini handa bulmuş. Bulmuş ama hana geldikleri günden beri kumar masalarından kalkmadıkları için bütün altınları, hatta elbiselerini, atlarını, her şeylerini kaybetmişler. Birisi gelir de bizi kurtarır elbet diye perişan bir halde bekliyorlarmış. Küçük şehzade altın atın semerini hancıya vererek ağabeylerinin borçlarını ödemiş. Handan çıkmışlar. Hep beraber oradan uzaklaşmışlar. Yola giderlerken küçük şehzade bütün başından geçenleri anlatmış ağabeylerine. Bunun yaptıklarını kıskanmışlar. Kendi kendilerine "Babamız onun başardığı işleri öğrenince bizi ayıplayacak. Biz saraya hangi yüze gideceğiz? Bari şuna bir oyun edelim de kızı kuşu atı alıp saraya biz götürelim" demişler. Karınlarının acıktığını bahane ederek bir su başına oturmak istediklerini söylemişler. Görünürlerde su başı yokmuş. Uzaklarda bir kuyu varmış, oraya gidip yanına oturmuşlar. Biraz yiyecek yemişler. En büyükleri "Susadım" demiş. "Şu kuyudan biraz su alsak. En küçüğümüzün kuyuya inip yukarıya su göndermesi lazım." Küçük şehzadenin aklına bir fenalık gelmediği için ağabeyisinin sözüne itiraz etmemiş. Bellerinden kuşaklarını çıkartıp birbirlerine ekleyerek küçük şehzadeyi kuyuya sallandırmışlar. Eline de bir tas vermişler. Şehzade kuyuya indikten sonra yukarıya tas tas su göndermiş. Yukarıdakilerin hepsi bol bol su içmişler, fakat ağabeyleri onu tekrar yukarıya çekmemişler. Kuşağı olduğu gibi kuyunun içine bırakmışlar. "Kuşak elimizden kaçtı" demişler. "Gidip ip getirelim de seni kuyudan çıkaralım."
Ağabeylerinin kendisine fenalık yapacağına hatırına bile getirmeyen küçük şehzade onların bu sözlerine inanmış. O kuyunun içinde bekleye dursun, biz gelelim ötekilere. Bunlar altın atı, altın kızı, altın kuşu alarak saraya gelmişler. Padişah Sultan, bütün saray halkı bunların dönüşüne sevinmişler. Fakat geldikleri günden beri altın kız konuşmuyor, altın kuş ötmüyor, altın at da kişnemiyormuş. Padişah ne yaptı ne ettiyse bunlara bir çare bulamamış. En küçük şehzadenin dönmemesine de üzülüp duruyormuş. Biz bırakalım onları kendi hallerine, gelelim küçük şehzadeye. Küçük şehzade de günlerce kuyunun içinde kalmış. Açlıktan neredeyse ölecekmiş. Arada bir su içerek kendine geliyor, sonra baygınlıklar geçiriyormuş. Sihirli tavşan burada da onun imdadına yetişmiş. Gelip kuyunun başına kuyruğunu aşağıya uzatmış. Küçük şehzade kuyruğuna tutunarak yukarı çıkmış. Tavşan söz dinlemediği için küçük şehzadeye bu sefer de uzun kulaklarıyla bir temiz dayak atmış. Haydi git artık yoluna demiş. Bundan sonra söz dinlemeye çalış. Çünkü ben artık bir daha yardıma gelmeyeceğim. Küçük şehzade eline geçirdiği yabani meyvelerle karnını doyura doyura perişan bir halde memlekete gelmiş. Sarayın içinde ne olup ne bittiğini anlamak için kendisini tanıtmamış. Aşçının yanına çırak olarak girmiş. Küçük şehzadenin saraya ayak bastığını hisseder hissetmez altın at kişnemeye, altın kuş ötmeye, altın kızla konuşmaya başlamış. Uşaklar koşup durumu padişaha bildirmişler. Padişah bugün sarayıma kim geldi diye sormuş. Aşçının bir çırak aldığını söylemişler. O çırağı çabuk getirmelerini emretmiş. Küçük şehzade babasının karşısına çıkar çıkmaz hemen ellerine sarılmış. Padişah da onu tanımış. Sarmaş dolaş olmuşlar. Küçük şehzade başından geçenleri babasına anlatmış. Padişah küçük kardeşlerini kıskanıp ona fenalık yaptıkları için en büyük oğluyla ortanca oğlunu saraydan çıkarmış. Ağır görevlerde memleketin en uzak köşelerine yollamış. Bunlar ömürlerinin sonuna kadar orada kalacaklarmış. Padişah küçük oğlunun cesaretinden, yılmazlığından, başardığı işlerden ötürü kutlamış. 40 gün 40 gece düğün yaparak altın kızla onu evlendirmiş. Bir yıl sonra şehzadenin topuz gibi bir oğlu dünyaya gelmiş. Oğlan 1 yaşını geçip sarayın bahçesinde oynamaya başlamış. Bir gün yine bahçede oynarken bir tavşan gelip bu küçük oğlanı kovalamış. Tavşan ertesi günde gelip oğlanı kovalayınca 2 gündür tavşanı gören uşaklar şehzadeyi bundan haberdar etmişler. Şehzade ertesi gün bahçenin bir köşesine saklanmış. Eline oku alıp beklemeye başlamış. Hayvan her zamanki gibi gelip küçük oğlanın peşine düşünce babası nişan alıp okunu atmış. Ok tavşana değer değmez tavşan bir anda yok olmuş. Fakat onun yerine bir genç kız ortaya çıkmış. Küçük şehzade bu da ne diye şaşırmış. Şaşkın şaşkın bakarken genç kız beni tanımadın mı ağabeyciğim demiş. Küçük kardeşini bu kadar çabuk mu unuttun? Genç kız sözlerini tamamlamadan küçük şehzadeye doğru yürürken şehzadenin de aklı başına gelmiş. Küçük yaştayken ortadan kaybolan kardeşini hatırlamış. O da ona doğru koşmuş. İki kardeş birbirlerine sarılmışlar. Sonra el ele verip saraya koşmuşlar. Hiç ummadıkları bir zamanda yıllarca önce kaybolan kızlarına tekrar kavuştukları için padişah da sultan da son derece sevinmişler. Kız başından geçenleri şöyle anlatmış. Bahçede oynarken önüme bir tavşan çıktı. Gülerek beni çağırdı. O gitti, ben gittim. O gitti, ben gittim. Bir mağaraya girdi. Ben de arkasından girdim. Bana bir topaz tası işaret ederek içindeki şeyden içmemi istedi. Ben de içtim. İçer içmez sihirli bir tavşan oldum. Hem tavşanların dilinden anlayarak onlarla düşüp kalkıyor, hem de insanlarla konuşuyordum. Ağabeylerimin önüne çıkıp yol gösteren küçük ağabeyimi felaketlerden kurtaran tavşan bendim. Anladınız mı şimdi? O yıldan sonra sarayın bahçesindeki elma ağacının değerli elmasını hiçbir kuş almamış. Onlar ermiş muradına, biz çıkalım kerevetine. İyi geceler miniklerim, tatlı rüyalar.